У грозненцев с улицы Могилевской сегодня снова праздник. Дом, в котором они жили, принадлежал другому собственнику. Однако фонд Кадырова его выкупил, а 44 семьям, не имеющим жилья, вручил документы от квартир. Также здесь состоялся большой синкъерам, в котором принял участие и глава Чечни. Зураб Сунтроев продолжит. Будет праздник и на нашей улице. Слова известной поговорки стали сегодня актуальными для жильцов дома номер 26 по улице Могилевской. Здание, когда-то принадлежавшее предприятию «Чеченнефтехимпром», уже 10 лет как находится в собственности. И все это время десятки семей жили здесь незаконно. Недавно владелица попросила освободить дом. Как только Рамзан Кадыров узнал о проблеме, он сам приехал в поселок Алды, чтобы разобраться в ситуации. Прошло всего пару дней, и сегодня сразу 44 семьи получают документы на квартиры. 10 шерашкахь чубаха меттиг йоцуш, гӀийла миска бохкуш нах молуш, хьайна ма-хиъна. Кхарна чубаха хӀусамаш елла, тахана кхаьрна доккха совгӀат ду, бакъду, ахь хӀинцалц окху шерашкахь, хьан беш Делгахь, нахана деш гӀо ду, жима даиме дац, хӀунда аьлча эзаршкахь, ахь нахана гӀо дина, хӀусамаш йина, керла цӀенош дина, квартираш елла, цомгуш волчу стагана леченин аьтто бина, инвалидашна, го берашна, даиман хьадогӀуш цхьа жима даиме дац, амма бакъду хӀора стагана шен хӀусамера мах шена гӀо хӀуттуш, хӀорш баккхий нах всю жизнь Ӏийна баьхна бош, чубаха шайн хӀусамаш йо. Тахана ахь кхарна динарг хаза нехан санна доккха совгӀат ду. ХӀара кхин хӀинцалц ахь дина долу Делгахь дина гӀуллакхаш, хӀинцачул тӀаьхьа Дала мукъ лахь кхин а дукха дийр долу гӀуллакхаш Делгахь нахана деш долу. Кроме этого, по решению президента регионального общественного фонда имени Ахмата-Хаджи Кадырова Аймани Несиевны, каждой семье выделено по 50 тысяч рублей. Рамзан Кадыров в своей речи отметил, что руководство республики и впредь будет прилагать усилия для помощи всем, кто нуждается, и призвал содержать дом в чистоте и следить за порядком. Баркалла ала лаьара суна, Рамзан. Рамзан, цу веза сийлахь хилла волчу Дала беркате, лелош дерг. Хьайн нанна беркате хуьйла хьо. Дукха ваха войла хьо, могуш лела войла хьо, везан Дела. Хьайн доьзал вон ма гойла хьуна, хьайн нехан вон ма гойла хьуна, везан Дела. Цу веза сийлахь хилла волчу Дала ахь боккхуш болчу коган хьалхара лелаш маликаш долуш, тӀаьхьа лелаш хьо а волуш, некъ маьрша хуьйла хьан, везан Дела. Цу веза сийлахь хилла волчу Дала, Дала мукъ лахь, нигат ду сан, хӀинцалц а хьо Деле вехнера ас. ХӀинцачул тӀаьхьа пхи ламаз тӀехь хьо Деле веха нигат ду-кх сан, Рамзан. Дела реза хуьйла хьуна. Ахь тахана тхо чохь дитарна а, ахь тахана тхан дегнаш белорна а, Дела реза хуьйла хьан дена а, хьан нанна а, хьо кхиийначу а, хьо винчу а, везан Дела. Дала меле дуьллийла, везан Дела. Дела реза хуьйла хьуна. Во время первого визита главы Чечни в конце прошлой недели здесь сыграли свадьбу. Рамзан Кадыров оказал помощь семье Гишаевых в организации торжества и преподнёс подарки молодожёнам. Сегодня праздник продолжился. К приезду гостей накрыли столы прямо во дворе. Глава региона за чашкой чая пообщался с жильцами дома. Везан Дела, воккхам Дела, со санна Дела реза хуьйла цу Кадыровна, Дала ваха войла, Дала сий дойла, суна боккха синтем бина цо, чохь а меттиг йоцуш 33 года дара сан, хӀинца оккхузахь чӀогӀа дика дӀа а нисъелла, дахар Дала беркате цуьнан а дойла. Тахана тхайна ца моьттург хилла, дика гӀуллакх хилла дац, схьабаьхкина ду. Уггар хьалха Делера ду хӀара, Рамзан Ахматович бахьана долуш. Цунна а Дела реза хуьйла аьлла луур дара суна. Дикачу ден диканна ца хилча, хӀара хӀума лела а дийр дац стага. Везан Дела, воккхам Дела, ша лелаш новкъа дац, маьрша, могуш лела войла. Амин. И эр дара аса. Амин. Масала, бусалба Дала сагӀа дойла цунна, дага мел лаьцна хӀуманна тӀера. ЙоӀара юха зенах, зуламах ларвеш. Ирсе вахар лойла цунна. И Делан элча ду, айманах хуьйла. И аймани Рамзан да тахьий, вай шуна схьахетарехь, гӀийлачу мисканех догӀма а дацара, цара хазне со чӀогӀа гӀо а до нахана. И Дала дукха баха боху. В продолжении праздника был организован традиционный вайнахский ловзар с участием звёзд чеченской эстрады. Зураб Центроев, Абубакар Абазов при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.